Ba chol somoina danggipa Isol Jehovako mitele nisoenggipa sakantina namaskaniko on·chenga. Isolni patiani janggi tanganio ong·china. Dingtangmancha ian kan·dikgipa aganchakani ong·gen aro sakki sakgnini gimin je mandean talataniko dakchina comment ka·engachim uana aganchakani ong·enga. Nisoenggipa sakantina Isolni patidapani ong·china. Basako ia sakki sakgniara Isolni namgipa kattako aganprakenchim, iani gimin niatgenchimode Jeremia odhai 37-ko badale poraina gita man·gen. Aro uan Jakobni duk ong·ani sal, jekon Great Tribulation ba dal·begipa ripeani sal ineba aganachim. Iano ja 42-na ba 1260 salna uan bilsi 3 adhako miksonga, uamang Isolni kattako dongkuenggipa Israel manderangna ba Gentile jatrangna sakki on·gen. Aro uamang Isolni kattachi salbaaniko aro Kristo Jisuko bebe ra·e ra·chakna ia namgipa chol somoiko uamangba man·pagen ineba an·ching gisik ra·na gita man·a. Jen somoi Antichrist chu·gimik uni sasonona ra·baengachim Daniel odhai 9 pod 24, 27-ona an·ching poraina man·a. Antini samsana ua hom aro bolirangko bon·atgen ineba agana. Chu·gimik uni sason ka·anira bilsi 3 adha aro ja 42, 1260 salan ong·a. Ia jen somoi Antichrist chu·gimik an·tangni sasonni ning·o ra·baengachim, manderangko influence ka·engachim, an·tangko olakkina draengachim, an·tangni toromko ra·china gita draengachim, ian dakmiting somoio Isol an·tangni sakki sakgniko jakkalgen aro uamangan Isolni namgipa kattako ia somoio parapegen. Da·ode ia sakki sakgnini kamara ja 42-na aro uan Great Tribulation-ni somoio 1260 salna uamangara Isolni nama kattako parapegen. Da·o iamangni gimin agana, iarang a·ani Gitelni mikkango chadenggipa joiton bol panggni aro gasa bolgni ong·a. Parape odhai 11 pod 4-ko an·ching poraina gita man·gen. Iarang a·ani Gitelni mikkango chadenggipa joiton bol panggni aro gasa bolgni ong·a. Chong·motan joiton bolni gimin niatgenchimode uan mangrakgipa, kakketgipa ba Isolni chong·motgipa kattako parape·ani ba sakki on·aniko miksonga aro gasa bolgni ineba agana. Uan jatrangna ba Israel jatna Isolni teng·suani ba Isolni namani ba Isolni chong·mot ong·ani Kristo Jisuni nama kattako sakki on·aniko ian miksonga. Ia sakki sakgnira Isolni namgipa kattarang Great Tribulation-ni somoio sakki on·gen ineba an·ching gisik ra·na man·a. Da·o iano Parape odhai 11 pod 7-ode agana, aro uamangni sakki on·a matchotahon tu·beaoni ong·katgipa matburing uamang baksa dakgrikgen, aro uamangko am·gen, aro uamangko so·otgen, ineba agana. Da·ode ia bon·kamachibakde ia matburingara uamangko so·otgena ia sakki sakgniko, aro uamangara amako man·gen. Indiba Isolara uamangko mai dakgenchim, an·ching niangkugenchimode nikna man·gen. Aro uamangni manggisi dal·gipa songjinmani ramao jeko gisikchi Sodom aro Ijip minga, jeo uamangni Gitel chisolo datkapako man·aha, aro manderangoni, aro ma·chongrangoni, aro ku·sikrangoni, aro jatrangoni manderang uamangni manggisirangko salgittam belasana kingking nitata aro uamangni manggisirangko gopramo donna on·ja. Uamangna biap dongjamo. Aro uamangko nichina gita kal·stapna gita uamangara rakkiachim. A·gilsak gimikni manderangan iako nikgen. Mo, uamangni manggisirangkoba gopramo donna gita biapba dongja aro on·aba on·ja ineba agana. Aro uamangko kal·stapanina a·gilsak gimikan rakkigen aro uamangko nie rogen. Aro a·ao donggiparang uamangni kosako katchaa aro kusi ong·a, aro saksa sakgipinna on·aniko on·grikatgen. Maina ia sakgni katchinikgiparang a·ao donggiparangko sak knataha, ineba agana. A·ao donggiparangko sak knataha ineba aganenga. Chong·motan Antichrist-ni ja·rikgiparangko ba Satanni jemangan Antichrist-chi influence ka·aniko man·ahachim uandakgipa manderangko ia sakki sakgnian sak knatahana. Da·ode, aro salgittam belasani ja·mano Isoloni baljanggi uamango napeha, aro uamang ja·tangtangchi chadengaha, aro uamangko nikgiparang kenbeaha, ineba aganenga. Aro uamang an·tangmangna Iachi dobabo ine agana salgioni gam·bea ku·rangko knaaha. Aro uamang aramo salgiona doangaha, aro uamangni bobilrang uamangko niaha. Da·ode Isolni rasongchi uamangara chakatataniko man·aha. Da·ode Satanni bilrang uamangko chena gita amjaha. Maina Isolni rasong ba Isolni baljanggi uamangon re·baaha aro uamang chakatatako man·aha ineba an·ching gisik ra·na gita man·gen. Da·o iako niatengon nang·ni sing·anide, ia sakki sakgnini kamara mai, ukoba an·ching niataha. Uan tribulation-ni somoio, Antichrist-ni sason ka·miting somoio ja sotbrignina. Chong·motan 1200 sotdok salna, Isolni kattani gimin, Kristoni nama kattani gimin, ia sakki sakgnian sakkiko a·gimikna on·aha. Uni ja·mano bon·kamaode, ia kattarang baksa kan·dikgipa reply-ko ka·chaka, Isolni patianirang sakantini janggi tanganio ong·china angni skaniko on·a.